Wĩkwatyo nĩ wakwa kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩ ũthokya kĩlungunĩ kya Amũka. O tondũ nĩkwathĩte nĩ kana kĩlungu kĩĩ twĩthaa tũyambĩĩa kwakya saa kumi na nusu, tũimina maũvoo, tũimina mathangũ, na twĩthaa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe vala twĩthaa tũikomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kĩeleelo nĩ kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee, maũndũ meũkonia ũthũkũmi na maũndũ meũkonia ũteti. Na ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa masemba ma ũsakũani wa mwaka tũendete, maũndũ ala maendee kũvangĩĩa ũsakũani ũsu mũnene wa mwaka tũendete, kuma kĩvĩlanĩ kĩnene kya president nginya ivĩlanĩ ila ingĩ sya kũũ nthĩ mũno. Na twĩ na mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kuma Kibwezi kya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile, nĩwe twĩtha twĩneenany'a nake ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu wa masemba ma ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 23 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu twambĩĩe kĩlungu tũtangathĩte nginya mũthya. Na ĩndĩ nĩkwatĩ Malile watũa nesa kabisa, wamũkĩa nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩĩ. Karibu. Asante sana. Mbee nasye nĩ mũvea mũno nũndũ nthokya vaa kĩtesenĩ kĩĩ kitũ kya Mũtongoi TV. Nĩtwĩthĩĩte tũikomana na ethukĩĩsya maitũ nĩmatwĩsĩ. Kwoou tũi kwĩintroduce mũno. Kwoou tienda ũmakaribisha me kũla maĩ, kw'onthe Kenya, Makueni, Kitui na Masaku. Nĩ kana ĩthĩe twakwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩpindi kĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe na twambĩĩe Malile tũteananga ta watosisya ũteti wa 2027 nĩwambĩĩe later wa kũ take shape. Kana nĩwambĩĩe kwĩthonoa nesa. Yes. Twambĩĩe kĩvĩla kĩĩ kĩnene tũtheete. Twĩneenea ĩũlũ wa kĩvĩla kĩĩ kĩnene President William Ruto, we nũtangasĩte kana aketha ayũkitya kĩvĩla kwa term wa kelĩ. Na ĩndĩ kwĩ atongoi angĩ ma United Alternative Government, matukũ aya meyĩtũ, namo nĩmaendee na kũmũvangĩĩa ũndũ meũmumya. Ĩndĩ president kwa mavinda kũthi ala angĩ ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi. Ĩyo, e kauntinĩ ya Kirinyaga, ĩngĩ nĩwĩthĩwe ekũna kĩthũi. Asya kana vai mũndũ size wake nthĩnĩ wa ngalĩko ya United Opposition, na we akamasinda kwakya tene tene. Malile, from where you sit, nĩkĩ ũkwona president akwĩkũna kĩthũi ka mũthemba ũsu, ena confidence mũno kana no asinda ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete? Asante, Erastus. Kĩndũ kya mbee nĩngwenda mbe kũelewa kana mũndũ w'onthe wĩkalĩle kĩvĩla, whether nĩ MCA, whether nĩ governor, whether nĩ president, andũ masya ethaa na advantage nũndũ wa kwĩtha in power, lakini ũkweli nĩ kana wĩ kĩvĩlanĩ wĩthaa wĩna disadvantage. Nũndũ andũ aingĩ ala methaa makũsakũie methaa maina expectations. Methaa maienda ũmeke maũndũ fulani, na andũ aa mekaa syĩndũ ila wamathĩte imwe itaaĩthĩwa. Kwa kĩtumi kĩu yu president nũtonya kwĩthĩwa ayĩ assume tondũ e kĩvĩlanĩ ena mavuti, ena mbesa, ena kĩla kĩndũ kyonthe, na ena athũkũmi aingĩ, ma minister, ma PS, ma director, public service ya over 3 million people. Aketha yĩ expect isu ĩthe yĩ workforce yake ya kũmanthĩa re-election. Ti w'o. Kũu kwĩkũna kĩthũi kwake nĩ kwa kwĩthĩwa ena assumption ya mesilya ma kana andũ asu makamũtetheesya kwĩtya kĩvĩla. Number two, assumption ĩla ĩngĩ ĩtonya kwĩthĩwa enayo besides isu ya resources na manpower, nĩ ya kwĩtha yĩsilya kana pengine ve kasĩla katonya creatiwa ka kũmantha ũndũ kura itonya ũkwatĩkana kwa nzĩa ĩte ya haki. Kwoou ĩla ũkwĩkũna kĩthũi, ĩkũna kĩthũi nĩ kana wĩthĩe nĩwatelemya upinzani, methe me scared. Ĩla upinzani wetha wĩ scared, ve amwe matonya kwĩthĩwa na soft spot, makanengwa kaĩndũ kanini nũndũ meona silikalĩ ũyũ, mũndũ ũndũ nũneena, tĩtokalekya. Ĩĩ. Kwoou eka tũkite o kwĩka ata, o kũsyoka na tinengwa kaĩndũ. That happens. Andũ aingĩ, ona ĩla waĩ kana Erastus, umalĩtwe ũtũmĩtwe sokonĩ nĩ nyaku. Wona kĩkuthu, nĩwakĩtelemasya, ũkakĩtelemya. Na ũyĩ assume, ũyĩtha wĩ na wendi wa kĩkuthu kĩĩ, etha nĩ mũndũ, nũkũ expect asembe. Asembe, ĩĩ. Yu nake Ruto, etelemya kĩkuthu. Ekotũtelemya. Ithyĩ andũ ma upinzani, wĩthĩe nĩtũtonya kwatwa nĩ wia. It is not practical. Wĩ kĩvĩlanĩ wasya kana ũkasinda automatically. Kũu kwĩkũna kĩthũi kwake nĩ telemya kwa, nĩ telemya kwa United Opposition. Nĩ telemya in this sense. Siasa sya Kenya, ve ĩvinda ĩngĩ nakũtavisye twĩ o vaa studio kwaku, kana siasa sya Kenya nĩsyatw'ĩkie tribal. Na tũyĩsa, ona tũkokita the tribal card ata, ti possible kũdealing na siasa sya Kenya. Nũndũ uma 2002, ũsisye, kana ume o 1992 at the birth of multipartyism, ĩvinda ya Jaramogi, nĩwonie Matiba metila, Jaramogi nake etila, Wamalwa naya metila. Yu Andũ maseũvisye tribal groupings isu, na groupings isu itakwatanĩte, vaingwa presidency. Kwoou yu wasisya siasa ila inavĩtie mwaka 2022, yes, nũkwona Ruto nĩwekie masavu maseo ma mbee ata card ya kũpreach kĩmena against andũ ala mai ũtongoinĩ, ala wametaa dynasty. Dynasty. Asya dynasty, wethĩa wasisya, Raila nĩwalika nthĩnĩ wa dynasty, ĩthe aĩ vice president, ekĩa Uhuru pau nĩwalika dynasty, ĩthe aĩ president, nyie mwana ũla watesaa ngũkũ wa kĩthekanĩ nĩmenawa kwĩtha nĩ ngya, nakwa nĩenda kũkĩlya ngya. Narrative ĩsu ya sell na yeetĩkĩlwa na andũ moona mũndũ kwa kweli tũkamũsakũa nũndũ atesaa ngũkũ ta aingĩ maitũ. Ooka oka ũtũkĩlya tũkesa ũtw'ĩka take. Lakini myaka 5 ndĩthelile, andũ mateokĩlye. Yu mũndũ ũla nonaa ayĩ assume no ta wokĩlilw'e nĩ ũla mũnyanyae witũ twĩthaa nake vaa studio ĩvinda ya nĩ kĩkũngũ, ĩkũmbĩ ya siasa. Na aneenaa ũkethĩa we nĩ ta sorted. Lakini wathi ground, lakini wathi ground, ũyĩthĩa ene nthĩ maina kĩndũ kĩngĩ. Na finally, Erastus, nĩenda ũkũtavya kana ũyi nakũnwa siatũ langi o vaa nza, o vaa Titot. Na netha nĩthukĩĩsye ũneeni wa andũ. Na wethĩa nĩnethĩa Katangi one ekũnwa siatũ langi vu na nyie nakilya. Na new'a ũndũ andũ mekwasya, mayasya ona twanengwa mbesa ata nĩ silikalĩ ũla wĩvo, tũikakũnĩa Ruto. Tĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩtawa two term. Ona moka vaa tĩkamakũnangĩa moko, makatũnenga kĩla meũtũnenga, lakini mathi, tĩisyoka kwa one term, nũndũ twĩsĩ vala tũendete. Asu nĩ andũ mekwĩneenasya. O vaa Titot nza, o vau ũkũnwa siatũ langi. Take your time, enda ũvulane na andũ. Wenda wĩthĩe isio mbingĩ sya Kenya, regionally Mombasa, Western Kenya, pa Rift Valley, nũsĩ Rift Valley, assumption ya andũ aingĩ, Rift Valley nĩ Baragoi, nĩ Sugoi, nĩ Eldoret. It is not true. Rift Valley yambĩĩe Simba, kũya Makueni. Wĩ Kiboko, kw'oko kwa aũme, o wambatĩte, ĩsu nĩ Rift Valley. Alright? Woke Emali, kw'oko kwa aũme, kw'oko kwa aka kwambatĩte, ĩsu nĩ Rift Valley. Right? Nĩ kaunti ĩva yu wetete? Ti Kajiado nĩngĩ? Kajiado ĩthaa va? Ndĩthaa Rift Valley. Right? Kwoou andũ aingĩ methaa maisile Rift Valley yonthe nĩ ya Ruto. It is not true. Okay. Rift Valley nayo nĩyũkĩte ũkwata Kitengela. Na wasisya andũ ta Sifuna na Stephen Kalonzo wa Musyoka na atongoi ala angĩ onthe, wesa kwona melekela ngalĩ sya Kajiado. Nĩwona ĩ reaction, ũkethĩa kwa kweli ĩ Rift Valley onayo nĩ disgruntled. Kwoou siasa ũndũ silĩ ndikwona Ruto ai survive unless opposition ĩmũnenge mwanya kwa nzĩa ya kũaanĩka. Aya, nĩtũona tũende kũneena vu mũno. Twĩneene ĩũlũ wa kũsakũa ĩngĩ kwa president, ũndũ ũkwĩkwa na kĩthũi. Easya kana we ena track record. Nũkwonany'a, akonany'a maũndũ ala wĩkĩte. Atalany'e malelũ ala waseũvĩtye, masoko ala wakĩte, iwanza ila wĩkĩte, ũndũ waĩlĩtye SHA, affordable housing, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Easya track record yake nĩyo ĩkamũtetea. Nũkwona ĩvinda ya 2022 aikũna campaign, mawatho ala anenganie, na oyu maũndũ ala wĩkĩte, na ũndũ ũkwĩkũna kĩthũi kana 2027 ĩketha walkover kwake. No wasye nĩwĩanĩĩtye kĩla wathie Akenya ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa valũa. Nũsĩ, Erastus, track record. One, nĩnĩwetete kĩndũ kyu matukũ maingĩ mũno. Ngaelesya kana nĩtwethaa na kĩndũ kyetawa NHIF, na nĩkyathũkũmaa o cash scrap eke o kĩndũ kĩngĩ kyake. Lakini ĩla weekĩie, ndaa fund kwa nzĩa ya mbesa ila syokotawa nĩ KRA. Afandie kwa kũokota mbesa ingĩ separate na ila sya KRA, kuma directly kwa mũthũkũmi na mũndũ ũla w'onthe ũnĩkwenda kũitwa nĩ SHA. Wĩthĩa ena separate way ya kũ raise revenue. Number two, ĩla waisye nũkwenda kwaka nyũmba, ii syĩkwĩtwa affordable. Bado ndaatũmĩa mbesa ila sya koti ũla tumasya. Asyokie ĩngĩ ooka payslip-unĩ. Mĩvukonĩ. Oosa mbesa ingĩ separate na ila twĩka ata, ila tumasya. Ve mbesa ingĩ syĩthaa sivithĩtwe nthĩnĩ wa mauta ala twĩkĩaa petrol station. Mbesa isu nĩ sya kũseũvya malelũ. Right? Ndatũmĩaa koti ũla official tumasya, ũla mũthũkũmi wa silikalĩ ta pay as you earn, kana mũkũni wa biashara wĩvaa ta VAT, oka aketha nĩwamantha kasĩla kangĩ kaũkwata mbesa. Now, kĩu tikyo kĩ important. Silikalĩ syonthe ndunianĩ imanyĩkaa kwa kwaka kĩndũ kĩtwa infrastructure mbee, especially kwa developing countries. Na infrastructure yĩ involve ya kwaka malelũ, right? Kwaka masivitalĩ, kwaka maovisi, kwaka syĩndũ ila syonthe itonya kũnengane service delivery. Yu kwaka nyũmba nĩ private endeavor, private endeavor. Wĩthaa yu ta yu ĩla mwambĩĩa kwaka nyũmba sya kũtea mwene nthĩ, nĩmwosa biashara ya investor. Etha ve mũndũ wĩ vaa Masakũ ũkũnaa kĩndũ kĩtawa real estate, na yu silikalĩ nĩyoka kwambĩĩa kwaka nyũmba sya kũta, twaa ve na mũkũni wa viasala ũsu, viasala ũla waĩlĩte kwĩtha akũnaa. Kwoou ũyĩthĩa uchumi tũyĩkũũkĩlya. Number two, ĩla twooka twaka nyũmba sya affordable, nyũmba sya affordable nĩ nzeo. Na syaĩkw'o kuma tene for information. Nũndũ ona Kenya Railway na municipalities, county councils sya tene, nĩsyakaa nyũmba. Kyu kĩtumi wona Outer Ring, Jogoo Road, ũkathi Huruma, ũkathi ũkethĩa Kenya Railway yĩ nyũmba syayo. Wathi Woodley, wathi kũndũ kwingĩ ũkethĩa nyũmba nĩsyakĩtwe, lakini syakawa ũkethĩa two bedroom wĩthĩa mũthũkũmi wa silikalĩ eĩva 3,000 kwa mwai. Ũkethĩa yu nĩ affordable yaw'o, lakini property ya silikalĩ nĩ raise revenue. Ũmũnthĩ ũũ nyũmba ii syĩ kwakwa itĩtethya mwene nthĩ, syĩtethya athwii. Nyie takwa nĩ kũ afford nyũmba ya milioni 4 kana milioni 5. Lakini mũndũ ũla wa kawaida waĩlĩte kwĩthĩwa atargetĩtwe ndaketha atonya ũkwata milioni 4 sya kũthi kũũa nyũmba ĩsu ĩkwĩtwa kyaũ? Ĩkwĩtwa affordable. Na yu nakwa namĩthooa milioni 4 kana 5, ninyie ngeyĩkĩĩa rent ĩla ngwenda kũĩvĩthya. Kwoou ngeekĩa market rate ya rent, nũke nĩkomboethye two bedroom. O ũndũ Masakũ ĩkomboethaw'a, ĩkomboethaw'a 14,000 kana 15,000. Nosyo ngoka ũkomboethya. Kwoou ndinatethya mwene nthĩ. Kethĩwa President Ruto nũnendaa ew'ĩke impact yake, a focus on kĩndũ kĩtawa malelũ, road infrastructure, aka focus on health, aka focus on security, aka focus on education, aka focus on syĩndũ ila itachiaa mwene nthĩ. Easya maũndũ asu nĩwe ũfocusĩte namo. Na yu ĩla twasya nũkũnĩte maũndũ asu ĩ, for example, tũke twasye ta health, tũthi kwa health sector, kwa mfano, budget ĩla nene piũ ya department kana ministry ya health ĩtiawa Nairobi, right? Yatiwa Nairobi, counties inengwa peanuts. Na nĩ Inengwa like an average of 1 billion. Na nĩsyo siũrani masivitalĩ ala maingĩ. Nũndũ yu ta yu ũkavaa Masakũ, for example, wenda wĩthĩe level 5, yaĩlĩte kwĩthĩwa level 5 facility. Actually, ona kethĩwa silikalĩ sya national syosie level 5 facility syonthe, ũkethĩa ati ya counties level 4 and below, nĩ kana ũkethĩa county governments ti strained. Enda masivitalĩ maingĩ wenda wĩthĩe ndawa itekw'o Kenya yonthe, ti Masakũ na ti Kitui kana vandũ vangĩ. Wĩthĩa kĩtumi kĩla kĩu kĩthĩĩtwe kĩvo nĩ kwĩthĩwa i mbesa mbingĩ itiĩtwe Ilovi. Yu kwoou ĩla wambĩa nĩwenhancĩte health, no, yu ta we mũndũ wa media, nĩmũtonya kwĩthwa na investigative department, mũtonya ũtũmana, mũkathi mũkaũnja andũ elĩ atatũ nza, ona mũkathi ona Eldoret. Wenda wĩthĩe ĩ trend nĩ awau malika sivitalĩ me umaloka wenda wanza, umaloka kũnwa X-ray, umaloka kwa MRI. Yu syĩndũ isu kwoou yu ndũtonya kũmbĩa Ruto nũtekĩte care of kĩndũ kyu kĩtawa department ya health nesa. Education, oyu tĩ masukulu maingĩ me mũsyĩ. Right? Masukulu nĩmavĩviw'e, syana nĩsyĩkũkw'ĩa kwĩ masukulu, policy nĩsyathelile, kĩndũ kĩla kĩtawa HELB nĩ ta obsolete, no, nĩ ta obsolete. Wenda wĩthĩe syana sya university syĩ struggle, fees ũnarĩvĩwa na ũkekĩwa nthĩnĩ wa ila syĩtawa bands. Ũkethĩa yaani wa yu wĩ kana ka ngya, naku wĩ kana ka mũthwii. Na yu tũilĩ vaa tũyĩka mũtiani, nĩnĩthaa nĩsĩ we wĩ band 1, na kaya ke vaya nĩkesĩ nĩ band 2, wĩthĩa ĩsu ĩtwa stigmatization. Nũndũ ĩla tũka mũtiani ũmwe, na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nĩ band 3, for example, kana nĩ band 1, then it means akili yakwa ti stable. Okay. Education affected. Alimũ meyaa ĩyo, ona ti tene, mayasya methĩie payslip yoo ĩyĩ invadiwe, yatilwa mbesa. I think o mwai ũũ ũthelile, alimũ makayĩte. Wenda wĩthĩe ĩla tũũtavw'a numbers sya alimũ ala maandĩkiwe, 100,000. 100,000. Yes. Ti verifiable. Nũndũ wathi masukulu wenda wĩthĩe mai strain nũndũ wa kĩndũ kĩtwa CBC, nũndũ wa kwĩthĩwa syaetiwe nthĩnĩ wa kyaũ, syaetiwe nthĩnĩ wa ila primary school syatw'ĩka comprehensive, na i school syethĩwa syĩ strained. Alimũ mayaandĩkwa ma kĩndũ kyukyu, aingĩ moo me on contract, malikĩte ta interns. Interns. Maya confirm ta permanent and pensionable. Yes. Kumaanisha kana ti motivated, ona maisomethya. Aingĩ nĩ graduates. Na me graduates mũndũ atena personal number, atena mũsala wa P&P, vemaanisha ona ndevanga, ndathi akosa loan, akawa katheka, akaka, akatwaana. So, yu ndũkĩla ũkambĩa education is taken care of. Nũndũ easya ona ũmũnthĩ nũkwĩkĩa saii finance bill ya 2026, eh? Aisye kana nthĩnĩ wa kwĩkĩa saii kuna budget, wasũsya budget ĩla ĩnasomea 2026, 2027, kĩsomo nĩkyo kĩvathĩwe mbesa ila mbingĩ vyũ. Na wĩasya kĩsomo nĩ kĩthokwanĩtwe kĩsomo. Kĩsomo kĩthokwanĩtwe vyũ. Actually, ve mũndũ wĩtawa Machogu, waĩ minister. Ve mũthenya ũmwe namwonie nthĩnĩ wa mathiko na kũu Kisii. Alike kotinĩ ũu, aumya valũa, asya, nĩw'a vaa ve syana ite na andĩke, nĩ TSC syũke. Kwata valũa enda usũsye na ndũngĩa, we yu nĩwaandĩkwa. Nyie nĩ mwalimũ by training. Ordinarily, matukũ ala mena vu ĩla silikalĩ syathũkũmaa kwa procedure na mĩao, employment yekawa through board ya school. Na nĩpa announceawa kana twĩna vacancy siana ũna Masakũ, na syĩ masukulu aa, masukulu wĩtawa Kaewa Secondary, wĩna mwanya ũmwe wa chemist, na mwanya ũmwe wa Kĩsũngũ. Alimũ maka apply, maka shortlistwa nĩ board, maketwa interview, board ĩkama interview, mate interfered with. Na board yĩ make recommendation through its secretary, who is the principal, to ovisi ũla wetawa wa DEO, oyu ti wĩtwa Sub County Education Office, either wa Jogoo kana wa TSC. Na maithi maisisya, na mai forward mayĩkĩa systemuni. Ĩsu nĩyo yaĩ procedure. Ũmũnthĩ ũũ alimũ meandĩkwa nĩ ma MP. Ma MP ala ma UDA, na maminista ma UDA, na ma PS, mwenda mũkanengwa mavalũa nĩ TSC, mũkewenda yu mũkaandĩke andũ. So, yu ĩsu nĩ education yĩva? Kũu ona kĩsomo kwathĩwa mbesa mbingĩ. Wĩasya nĩ, yu ũtonasya ata yu, nũndũ kĩsomo kĩvathĩwe mbesa mbingĩ, measya yu nĩkĩkwaĩla. Ũtonasya mbesa isu itwaĩawa mĩvukonĩ ya andũ kana nĩwĩsĩ mbesa isu kwa ngũkũlye, budget isu. Nĩwĩsĩ capitation ya kana ke sukulu secondary yaĩle kwĩthĩwa ĩ 22,000. Alright? The other day nĩnaĩ kĩtese kya KTN. Nĩna a member of parliament within a kamati ya education. Na twamũchallenge, atwĩa, in fact, nĩw'o on paper nĩ 22,000 capitation. Lakini mbesa ila ivikaa nĩ 16,000. Ila ivikaa kwa county level. Na syavika kwa county level, ithi si interviewtwe nasyo, iyesovikĩa kana, wĩthĩa nĩ less than 10,000. Nũndũ ve brokers syĩ vaa katĩkatĩ mbingĩ. Syĩsaa mbesa isu. Ĩĩ, syĩsaa mbesa isu. Kwoou, yu ona oyu, kwĩ music festival siendee oyu. Nĩwĩsĩ kana asyai melasimĩthw'a masange mbesa, mamanthĩe syana transport kuma masukulu, ithi county, ithi ila syĩtawa sub county, siende national, nithyĩ tĩ contribute aa tĩkakomboa basi. Nũndũ yu mbesa isu sya capitation ketha nĩsyũkaa syĩ solid, wĩthĩwa sukulu itonya kwĩ manage, ũkethĩa itonya kwĩ run. Vaĩle kwĩtha pena kiti kĩ at the sub county level. Ũkethĩa director wa TSC wa sub county level, director wa education wa sub county level, mekala nthĩ maka plan, makasya twĩna budget kuma kwa kiti kĩla kyumaa Nairobi. Lakini nĩ mbesa singĩvĩte u, umalo vanzo kwete kamera wende sukulu ũla wĩ vao ta Machakos Township. Wende ũmakũlye syana ila meũtwaa music festival, mefandĩwa nĩ silikalĩ kana nĩmo mekwĩfund? Wĩthĩa alimũ nĩmo mekwĩfund. Malile, twĩsyoka vaa maũndũnĩ ma siasa. Nĩ kyaũ kĩka, ila itawa factors, ila mũno mũno ika determine, nĩ kyaũ mũno mũno kĩkasangĩa ũsakũani wa 2027? Ũla ũte vaasa, yu wĩ vakuvĩ nĩ mwaka We around the corner. We around the corner. Nĩ kyaũ mũno mũno kĩkasangĩa ũsakũani ũsu? Kĩla kĩndũ, yu siasa sya Kenya, nakwĩa nĩ very dynamic. Pesa ngwendaa kumya 2002 na twakĩla tũka 97. 2002, eka twambĩle 2002, ĩvinda ĩla Kibaki walikaa kĩvĩlanĩ. Sisya ĩla, nũsĩ Kalonzo nĩwe ũtw'ĩka president 2002, lakini Raila akũna about turn, athi atangaza Kibaki tosha. Tosha. So, sisya block ya Kalonzo, sisya block ya Raila, sisya block ya Kibaki. Ĩ combination isu na Ngilo yongela vo na mũtumĩa wa Mombasa, ndĩsĩ etawa ata, this former minister. Mwakwere? Not Mwakwere, the minister ũyũ waĩ wa tourism, Najib Balala. Najib, yes, yes. Wethĩa nĩmalika kĩndũnĩ kyu na Wamalwa the late, ũla wĩ the first vice president, 2002, that is. Now, wasisya, ĩsu nĩ tribal card. Kũu siasa ila syũkĩte, syũkĩte si sya tribal card. Whether we like it or not. Nĩ region, you know, to baptize a tribe, tũkamĩta regional. Tũkasya coastal region. Yeah. Already, nĩtũkwona you warm it up towards upinzani. Nũndũ out of 10 people, wanena namo, wĩthĩa at least seven menena ĩũlũ wa one term. Ĩĩ, nũndũ matukũ aa ona ngethi nĩ ta ivĩndũkĩte. Everywhere. Niona nĩ one term kana two term. Wĩ one term kana two term. Enda anywhere. Tume Ũkamba. Twekone na kĩthyomo kya vaa Ũkamba. Nũndũ vaa Ũkamba nĩ as good as done. It is actually, nĩwĩsĩ kana Erastus, ũka interact na mwene nthĩ, wĩthĩa mwene nthĩ we nĩwamũie. Actually, andũ ala yu meũtũ confuse na atongoi. Yu takwa. Wĩthĩa yu atongoi nĩmo meũneena ithyomo sya ithyĩ twĩ two term, ithyĩ twĩ two term. Nũndũ ve kĩndũ meũlatya vandũ kĩla wa katano, nĩ kana matheeye ground. Ve kaovisi kala meũthi, makaumala na kĩndũ, makekĩa ngalĩ mauta, makasya tendete kũsovya ground. Right? Kyu kĩtumi ũkwona mekĩte ngovia mbingĩ sya malangi kũu ijijinĩ, measya mena empowerment, mena red carpet. Red carpet ĩfandĩtwe nũ? Yo microphone ĩfandĩtwe nũ? Yo andũ aa mekwĩ mobilize makauma kũndũ ta Mũtitũ wa Ndei makathi kũndũ ta Kĩteta, mo maumĩte va? Ũla ũmatũmĩte nũ? Lazima ve ka budget kekuma vandũ. Na nũndũ nĩnĩsĩ ũndũ andũ asu ma operate, nĩsĩ ũndũ meka, vokaa vakoswa mũndũ ũmwe nthĩnĩ wa kĩla region, ũla ũilye ta wĩna tũvesa kana ũkakwete parastatal nene, akewa we nĩwe ũka finance ya kĩndũ kya kwaku. Kwoou andũ asu mo nĩ motivated nĩ mbesa, lakini tũsyoke vala ve mwene nthĩ. Tumale twende nĩ naku ngwatĩĩe ĩtina nyie ndeũneena, ũkũlye andũ 20, we wĩ one term kana wĩ two term. Wĩthĩa andũ ala confused nĩ atongoi, ũ mwene nthĩ nĩwĩsĩ kĩla ũnĩkwĩka. Okay. Yu, twasya 2022 na 2027, nĩ maũvĩndũki meva ũtonya ũkwona makethĩwa vo katika ũsakũani wa 2022 na wa 2027? Nĩ kyaũ mũno ũtonya kĩvĩndũkie kana kĩtonya ũvĩndũka ũsakũaninĩ ũsu? 2022, Uhuru Kenyatta nĩwakuĩte Raila Odinga. Na twabelievia kana tondũ akuĩtwe nĩ president, ndavalũka. Raila nĩwavalũkile, akuĩtwe nĩ president. Kwoou mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũkwĩsilya kana ve president wĩkalile kĩvĩla, ndavalũka. Kwĩkenga number one. 2007, twatarajia tondũ Kibaki aĩ mũsumbĩ, ndayavalũka. Kibaki nĩwavalũkile 2007. Akitie kũlasimĩthw'a kũsyoka kĩvĩlanĩ. Twasyoka tũsisye 2005, ĩvinda ya referendum ya yes, ya ODM na banana. Wĩthĩa Kibaki, andũ aingĩ ma Kibaki mabelievia tondũ nĩ mũsumbĩ. Mũsumbĩ ndasindawa. Na we nũndũ nĩ wa banana, automatically nĩwe ũkasinda, avalũkw'a nĩ Ĩsungwa. Kwoou nĩenda ũkwony'a trend ya ti lazima wĩ mũsumbĩ ũkasinda kĩndũ. Ti lazima. Yu kĩndũ kĩla kyũkĩte 2027 nĩ kya andũ ala me silikalĩnĩ me comfort zone ya kwasya kana makasinda. Matesĩ kana ground nĩ ya shiftie. Na ya shiftie mpaka mũsyĩ kwa President Sugoi. Ĩndĩ ũkathi ku ũkaũjia andũ. Ona ve mũndũ nĩno nĩ ayũjũa ũtwanie na president. Aiasya wĩoo ũyũ nĩ wa president na vaa kwakwa vaingwa stima. Right? Kumaanisha it is a, ũũ nĩwe ũlikĩte kĩla kona. Ũkathi anywhere no ũkathi ona. Kũ kwĩ andũ metawa Alfred Keter, na kwĩ andũ angĩ aingĩ mũno maneenaa ĩũlũ wa syĩndũ ii ũndũ siendete, iendete nesa na nthĩ itũ ĩtendete nesa. Kwoou 2022, ũndũ yailyĩ, siasa sya 2027 sya silikalĩ iketha syĩ sya mbesa. Okay. Na siasa sya upinzani iketha syĩ sya acceptance. Ĩĩ, kwĩtĩkĩla. Mwene nthĩ kũkwĩtĩkĩla. Na ĩla ũkenda ũmanya kana wĩ popular, wĩ mwanasiasa, ndũtũmĩaa mbesa, ũendaa andũnĩ na ũyona reaction. Yu ũmũnthĩ ũ Kalonzo, ĩla ũnaĩ vaa Masakũ, ndũneona andũ aingĩ makuĩtwe na bus. Ndũneona bus ya masukulu i move around. Ndũneona matatũ. Andũ manakitie kwĩyete. Na twesie ũvika vaa late, nũndũ twesĩile kũndũ kwĩtawa Mbiũnĩ, twesĩla Mwala, twesĩla Kangundo, twesa ũvika vaa kĩndũ saa 1. Na twautuvĩaa vaa ũtukũ katĩ, kumaanisha, na andũ nĩmatweteele mpaka iveti na syana, kumaanisha ũsu nĩ wendo. Lakini waaĩsa kwona meeting ya UDA kana Kenya Kwanza yĩũkũnwa kwĩ kĩvindu? Nũndũ andũ methaa meĩvee na masyaĩtye saa, tũĩvĩtwe ku tume tũmine saa 10 nĩ kana twĩnũke. Malile, ve ila syĩtawa battlegrounds. Ũsaĩthĩa malembeta asu kweli, ũsakũaninĩ fulani, maketha maing'ang'anĩa mũno. Nĩ malembeta meva ũkwona maketha battlegrounds 2027? Mbee, na nĩenda ũie this on record, nĩngwona Kindiki ayumw'a kĩvĩlanĩ by January nĩ silikalĩ. Nũndũ ĩla political value yake ndĩkwoneka. Nĩngwona mai trade off kĩvĩla kyu kya Kindiki na kĩsio kĩngĩ, especially ta Western Kenya, kana vandũ vena population yĩ ĩũlangũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwata ka clout. Isu nĩ point number one. Kwoou battleground ya mbee nĩnesa kwĩthĩwa yĩ, nĩmanatatie kwenda kwete battleground Mount Kenya, nĩ kana mamĩaanie, lakini ũndũ yĩ behave, yĩ mbivu ta yĩendie. Yu nĩmashiftie battleground to Western Kenya. Nĩkyo kĩtumi ũkwona Moses Wetangula, Mudavadi, na katimu ka Savula na Fernandes Barasa maendee na kũregroup nĩ kana mamanthe kana nĩmatonya kũbattle mũndũ wetwa Natembeya, Sifuna, influence yoo yĩilye ta yĩ ĩũlũ mũno, yĩ almost at 80%. Kwoou isu nĩ battleground. Luo Nyanza ti battleground nũndũ nĩ andũ makitaa kũkuĩwa akili. Andũ asu makakita kwĩwa nĩ Oburu, nĩwĩsĩ ĩthe yakwa, brother wakwa, ambĩie mũthenya ũmwe, twĩkarĩte kũtiana na silikalĩ, kwoou nyie ngatw'ĩka upinzani, ndi waste a lot of time ndĩthi Luo Nyanza. Naĩlĩte kũ focus on Western Kenya, nga focus on vaa Mount Kenya, nga focus on Ukambani, nga focus on Coast, na ndi focus on parts of Rift Valley. Na ũyĩthĩa we are good. Nũndũ yu Northeastern, kĩndũ kĩĩ kya ngamile, ũkua kĩyĩkala kĩineenwa, ũkew'a andũ ana nĩmaathwa, ũkew'a angĩ nĩmethĩwa menzĩwe nthĩ. Asu nĩ andũ mekwĩka ũu deliberately and politically, nĩ kana wĩthĩe nĩtwetha nĩvekĩwa uhasama, uhasama katikati witũ na andũ ma Garissa na andũ ma Northeastern, Mandera, kũthi ũkwata Turkana. Nũndũ ĩla twe andũ mooka na probox, na maatha andũ ana makw'a, me test our patience. Na mayona ĩ patience yĩ mbingĩ, maisyoka ĩngĩ, maithi na mayũka mayũaa angĩ. Na tũyĩkalanga, angĩ tũyĩthĩa menzĩtwe nthĩ. Mũkamba aiteswa patience, nĩ kana ese kũ react to mũndũ umĩte kĩsio kĩva. Nĩ kana andũ ala mekũya kwitũ, nũndũ yu ta Garissa ũkathi, yĩ population nene mũno ya andũ maitũ. A population nene mũno. Kwoou ũmũnthĩ ũũ tĩketha na reaction negative kuma Kitui kana Mwingi kana wherever, tũka react nai emotionally. Nĩ of course andũ maitũ maũmĩaa na ikula ngalĩ isu ĩthĩa nĩsyĩtha syĩna thĩna. Kalonzo has been very strategic, nũndũ kĩla ĩvinda kwethĩwa na challenges isu, andũ aingĩ nĩmatonya kũlea ũmũelewa. Lakini aneenaa kwete cohesion, kwete peace. Nũndũ nũkwenda mũthenya ũmwe athi va, athi kĩsio kyu kyu, na ĩthĩa amatavye we are brothers and we are sisters. Ona twokitanĩthya nũla ũtũkitanĩthya, nĩtũmwene. Lakini we must remain as a people in this Republic of Kenya. Wĩona nĩ mawĩsĩlo meva President Ruto ũtonya kũvĩtĩa ai campaign 2027? Nũndũ ĩ campaign period yo ĩ mwene yĩ namba mbĩa, but campaign no siendee, but ĩla yo, ĩla officially yĩ nesa mbĩa, ĩla ũkwĩsa kwambĩa, wĩona nĩ mathĩna meva ũkwĩsa ĩthĩa ayĩsĩla na chances syake sya kũsyoka 2027? Actually, ni from where I sit, ni very objective na ndekwasya nĩ wa Wiper. From where I sit, yu vau nĩilye yu, President Ruto ena ĩvinda yũmũ. Nũkethĩwa na mbesa mbingĩ sya kũnenga andũ, na andũ aingĩ mũno nĩmaketha me motivated kũlatya i mbesa, lakini ikura ndikwona syĩvo. Nũndũ ona wasisya, ona ala meũmũkathĩĩa nthĩnĩ wa isio sitũ sya Masakũ, Kitui na Makueni. Ita yu, for example, ĩla nĩnaĩ vaa, ĩnawetie nasya, ma MP aya masakũĩtwe na UDA me at risk, as a matter of fact. Mũndũ ũla w'onthe wĩsĩ nũsakũĩtwe na UDA, nũĩsĩ 2022 Erastus, Kalonzo ndaĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na Kalonzo nĩwesĩilwe through a process. Ona ndaĩ running mate. Na ndaĩ running mate. Na nĩwesĩilwe through process yathatisye Mũkamba. Right? Na ĩ process ĩsu nĩyo ĩmwe yatumie andũ maitũ mathata. Right? Na nĩkyo kĩtumi amwe masurvivie masakũa na UDA kũu kwitũ nũndũ mabelievia etha mwana witũ nde nthĩnĩ wa ballot. Now, andũ ala maũngye na UDA mavoye Ngai vyũ. Ngai ila syoo mavoyaa, wetha nĩ sya mĩvw'anano, wetha nĩ ila sya kanisanĩ, maende makavoye. Na maivoya vyũ, Kalonzo wa Musyoka ndakethĩwe in the ballot. Nũndũ ethĩwa in the ballot, ndũkew'a MP wa UDA, ndũkew'a MCA wa UDA Ũkamba, na ndũkew'a governor wa UDA Ũkamba. That is what I can tell them. Nũndũ as a matter of fact, ethĩwa Kalonzo akakwatwa kw'oko nĩ Natembeya, nĩ Sifuna, akwatwa kw'oko nĩ Matiang'i, akwatwa kw'oko nĩ Uhuru, akwatwa kw'oko na andũ aya angĩ onthe kũthi ũkwata Jicho Pevu na kũu Mombasa, mbaĩ yu ingĩ syonthe i gang up against Ruto, na mayasya ũla tũkĩlilye ta mũsumbĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka. Background ĩno ndĩketha ĩkinĩka, ĩketha yĩ mbyũ mũno, yĩ mbyũ zaidi. Na nĩngũelewa nĩ syĩndũ. Na nzomeaa vaasa na ikyo nasomie namanya kana kĩndũ kĩĩ ũndũ ketha kĩilye, kĩketha kĩ kĩvyũ. It will be too late andũ amwe kũ change their mind. If, for example, nenda kũnenga mfano mũseo wa ova Mũtũi, Mwala constituency. Wenda wĩthĩe Kasoa anaĩ MCA o mĩtũkĩ, nũsu nũendie Nairobi, lakini wathi ground, wenda wĩthĩe ena Kĩlei, makakwatana, makakwatana. Nũndũ yu, oyu ti mboya ĩla nene vyũ, yu Mheshimiwa Kawaya ũtonya kwĩtha nayo, nĩ ya malĩ ũkwatana. nĩ kana pengine maanĩ kura ila siũmũlea, lakini makakwatana, he is home. Wathi kwa Kaki, the same, wĩthĩa kĩla kĩveti kĩtawa Mami, nakyo ũndũ kyũkĩte, kĩthũkũmaa Kitui County Government. Nĩnaĩ ngalĩ ĩsu, nathi nethukĩĩsya, nethĩa there is a problem here. Na wĩthĩa wĩsĩ kana ve lami ũkwakwa. Lami ũkwakwa wendete mpaka Mutha. Lakini ũmwene nthĩ vu, ũlami wendee na kwakwa, ũiw'a yasya nĩ one term. And I was there. Kũu wĩasya kana ground. Ground. Ground nĩ mbi mũno. Waya, wasyoka wathi ngalĩ sya Kitui East kwa Nimrod Mbai. Ũyũ ũnasya lami wake ndũkinwe. Atesĩ kana lami ũla umĩte Zombe, ũkĩte o kũkwata na lami wa kuma Kitui kũthi Kibwezi. Pala ũkĩte ũkwatanĩa ou vaa Nzambani, kĩlio kya Nzambani. Pala ũkĩte ũkwatanĩa, aĩle kwĩtha esĩ kana namo ala maakie kuma Kibwezi kũthi Kitui, namo no mamwĩe akinae ũsu wake endete Ilovi. O lũkaya kakina ũsu. Ĩĩ, nĩngĩ akinae ũsu endete kũu, you know, yu wĩthĩa Kĩema na Kĩtute, namo makwatana, nayo it's a done deal. Makwatana, maleo split the vote. Wathi kwa CNN, wenda wĩthĩe mũndũ kwĩtwa Kũfasila na Engineer Ngenga, namo makwatana, ũmwe woo ooka, CNN is home. Wenda wĩthĩe Kibwezi West kwa Mutuse, nayo mũndũ ũla ũkwĩtwa Mheshimiwa Kana, na Mheshimiwa Mbaluka, na Mheshimiwa John Mulatya. Namo ũmwe woo aetwe nĩ Wiper na ũla ũngĩ, ala angĩ mongamĩte ĩtina wake, nake ũsu nĩ MP. That is how it is. Kalonzo e presidential candidate. Lakini ate presidential candidate pe risk. Pe risk ya andũ asu onthe naweta kũsyoka kĩvĩlanĩ. Okay. That is the risk. Ĩĩ. Yu opposition, kana United Alternative Government, o tondũ mekwĩyĩta matukũ ano, wĩona makwatene, so far, itũneena, o itũneena, nĩ makwatene enough kwĩnũkya President Ruto? President Ruto is a shrewd politician. Kwa mũkamba ũla ũtũsyaĩĩsye na ũtwĩthukĩĩsye, mũndũ shrewd nĩ mũndũ wĩ kĩlĩko kĩ wathe wa kwĩka syĩndũ. Ruto e kĩlĩko kĩ wathe wa ũkũna siasa. Ũkethĩa nĩ kwasya twendete u na katangi, na ũyĩthĩa nĩmwakũsya na nĩmumanĩte ĩtina, lakini saa isu asyokete Nairobi, na muono ngalĩ yake ove ĩtina, ũsu nĩ mũndũ shrewd. Kwoou aimumaasya mbaka katangi, lakini ũyĩthĩa mwesa ũvika ku, ĩ ngalĩ nĩyo mwĩ nayo. Nũndũ nĩ mũndũ wĩ wathe. Yu siasa sya President Ruto nitonya kwĩsa kwĩthĩwa si o vinya ethĩwa ĩ nzeve yĩendeea kwĩthĩwa yĩilye ũndũ yĩilye. Lakini my worst fear, Erastus, nĩ kana yu nthĩ ii sya France na America, yes, kĩndũ kĩĩ kyake kya kũthi G7 na kwĩthĩwa ayenda kũpropeliwa ta, nũnonie president wa France ayũka aka spend a lot of time around here, vaa Kenya, nokethĩa ona behavior yoo na public behavior, kũhagiana na mĩneenele, mailika mathengeanĩie mũno. Lakini wathi sya nthĩ ila sya coloniziwe nĩ France, especially Western Kenya, Francophones. Western Africa. Wenda Western Africa, sorry. Wenda wĩthĩe behavior yoo towards France nĩ changie, nĩ mamĩkolete. Wenda wĩthĩe president witũ nake ĩla ũnaendie America, athi ekala nthĩ na Trump, pe mkataba ũla mekĩie wa 9 trillion kwa kũka kũ mine minerals nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Yu mĩkataba ĩsu na relationships isu maendee na kwĩka, yu kethĩwa ũmũnthĩ ũũ President Ruto etwĩa takomana na Trump, twaisye mkataba ũũ tũũsaini wa 9 trillion. I mbesa si offset loan ĩla yitũ ya 12 trillion, nĩ kana burden ya mwene nthĩ tũmĩvetange. Oke ũkomantha minerals isu, ookwata, atookwata, as long as nĩtwa offsetwa loan yitũ, would understand. Kwoou saa ingĩ nonaa i nthĩ ii sya nza ta syĩkwenda kũmũpropel. Right? Nũndũ wa behavior yake. Nĩweethĩiwe akũna, Ruto akũna siasa combative. Siasa combative nĩ siasa sya kũkũnza ngũmi. Ĩla wakwata opportunity, especially kwa United Nations, nĩũkĩlaa akakũna kĩthũi, akasya nthĩ yitũ ya nthĩ, continent yitũ ya Africa, twĩthĩtwe twĩathimĩe mũno, na yuyu kuma ũmũnthĩ kũendeea na mbee, tĩkwenda kũkua ta twĩ third world, tĩenda kwĩthĩwa twĩ on the table, tĩenda kwĩthĩwa twĩ na slot yitũ, kĩvĩla kya kwĩkala, decisions yĩmekĩwa twĩthe twĩ vau. Yu akaumĩla ailye ta we leader wa mapresident aya angĩ. Africa. Right? Lakini ailika ndekenĩ asyoke Kenya, wĩthĩa nayo Gen Z nayo yĩ lelũnĩ ĩyĩandamana nũndũ wa finance bill. Kwoou yĩthĩa ku nũkũnengwa ndaĩa, Lakini asyoka kũu mũsyĩ, ayũka kwĩthĩa nayo mathĩna me maingĩ, alikĩte ndeke ya ũkomboa ya mbesa mbingĩ. Sa ĩla ĩngĩ nĩneewie Gachagua, the truthful man, asya vanaĩ twĩlĩtu twa Malaysia, twa Seychelles, twa kweka nĩ kwa nthakame nĩ kũcirculate. So nĩtũketha na ĩvinda yũmũ kwa kũkita na President Ruto, especially ũndũ wa resources. Lakini kwa bahati nzeo, mwene nthĩ nake nĩwĩtĩkĩlĩte upinzani. Twĩtarajia ethĩwa pe any single person, especially Jimmy Wanjigi, etha ve any single person ũkauma outside upinzani aende direction yake asienda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ũsu akethĩwa ongamĩtwe nĩ silikalĩ. Ũsu akethĩwa ongamĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou nũndũ Jimmy Wanjigi nũnaneeniwe mũno. Vaingwa possibility. Opposition. Lakini Jimmy Wanjigi ena any influence mũno. Jimmy Wanjigi ndena influence at all, at all. Mũndũ ũla wĩna influence in the mountain actually nĩ mũndũ wetwa Gachagua. And that's a fact. Undisputed fact. Ũmũnthĩ ũũ mboya sya upinzani nĩ ethĩwa Kindiki akaoffloadiwa, bado akajoini Gachagua. Mũndũ ũyũ ũkwĩtwa Jimmy Wanjigi ndena ona kava Peter Kenneth. Jimmy Wanjigi ena mbesa, ĩthe aĩ minister, na Jimmy Wanjigi ananengiwe value nĩ kwĩthĩwa anaĩ ndũũ na Raila Odinga. Na atumĩte ndũũ na Raila Odinga nũndũ nake atargetite biashara ya kwaka SGR kuma Mombasa kũka Nairobi. Lakini biashara ĩsu avatwa nĩ silikalĩ. Nĩkyo kĩtumi wambĩĩe kũkita na Uhuru wa Kenyatta. Na ũmũnthĩ we mũkũni wa biashara shrewd, shrewd businessman. Yu weethukĩĩsya ũneeni wa Jimmy Wanjigi nĩ ĩla yĩtawa double speak. Eũkĩla akakũna Ruto na aikũna upinzani. Akakũna Ruto na aikũna upinzani. Ĩla wakũna upinzani, wĩoo wĩtawa nĩ silikalĩ. Na ĩla wakũna silikalĩ, wĩoo wĩtawa nĩ upinzani. Kwoou evu katĩkatĩ, abalansiĩte, in case ũndũ Ruto ũvĩta, aketwa makakũna biasala. In case ũndũ upinzani ũvĩta, bado aketwa makũne biasala. Watangĩte biashara, we? Watangĩte biashara. Yu tondũ mwĩna Kalũyũ witũ. Kalũyũ witũ nĩ presidential candidate ta Jimmy Wanjigi. Lakini Kalũyũ ndatargetite biashara. Kalũyũ we atargetite ĩsyĩtwa yake ĩwetangwe. O ũkethĩa nĩkũwetwa nĩ loli ĩvĩtĩte o vaa Masakũ, yendete Kĩtui, na yĩngĩ yĩthi o Makueni. Na yavika Kibwezi yĩkoma nũndũ nĩyathela mauta. Wĩthĩa wĩa ũsu no wawetwa kuku, lakini ũya enda biashara. Okay. Twĩneenea ĩũlũ wa amũika, Gen Z, no tũneene ĩũlũ wa maandamano ala mavaniwe ũtwaiwa wa kana. Wĩona amũika na first time voters. Nũndũ 2027 nĩtũkwĩtha nĩtwĩona amũika aingĩ eũ mataakũna kula, maikũna kula. Vata wa kula ya amũika asu na asu mataakũna kula, Gen Z vamwe na millennials, nũndũ kwĩ millennials matoosa kula, moosie ĩvinda ĩno, how significant it will be, voters asu eũ? Mbee, o Gen Z, yani, kwa mwene nthĩ, Gen Z nĩ generation ya syana ii nini ivikie kiwango kya kwosa kura for the first time, na syĩkũna kura kwa mara ya kwanza 2027. Na Gen Z decision yoo nĩ almost unanimous. Nĩwĩsĩ Gen Z mayĩkaa baraza, mayĩkaa rally kũu open, maiendaa Uhuru Park, na maiendaa kũkomanĩa kũndũ makasya tĩkasakũa ngany'a, lakini nĩmethaa kũu mĩtandaonĩ, na nĩmaneenanasya nthĩnĩ wa TikTok, na nĩmethaa na meetings syoo, na nĩmesĩ ũndũ macommunicateaa, na macommunicateaa mũno mũno na gadgets. Nĩkyo kĩtumi weew'a ĩvinda ĩla ya 2024, ĩvinda ya demonstrations, maumaala makuĩte kĩvendela na simũ na kĩw'ũ. Syĩndũ ila makuaa, na angĩ maikĩa toothpaste mũvuko. That's all. That is Gen Z for you. Now, Gen Z ndĩneesĩ Raila Odinga. Ndĩneesĩ kana nĩwokitĩie second liberation. Gen Z ndĩneesĩ kana Mzee Jomo Kenyatta, eka kũsoma mavukunĩ, ũũ nĩ mwana wake ena value myaũ. Gen Z ĩsyaĩtye we wĩlea kũnenga employment nĩkĩ? Na mbona nĩnasomie. Maikwenda stories sya naku ĩtina atĩ nĩwokitĩie wĩyathi waendie kĩthekanĩ, wenzĩtwe ngunũ, kana ũkevaka nĩ mbũ ta Mũmasai, aĩ wendete kũkitĩa wĩyathi. Maikwenda story. Menda we wĩlea kũtũnenga wĩa nĩkĩ? Yu ta yu ũmũnthĩ ũũ nyie ta Malile ngalika parliament. Wĩthĩwa ndimantha ũtonya kwĩkĩa legislation ya kũnengane something to every graduate. Nũndũ kwĩ nthĩ syĩkaa ũu ta Finland. Kĩndũ ũtonya ũnenga kana kau, whether nĩ stipend ya 10,000. Mũndũ w'onthe wa graduate until twĩsa ũmũmanthĩa wĩa. Nũndũ mũndũ ũsu e vaya nza na nde na sũmunĩ, we wĩ expect a photocopy mathangũ aende aka apply wĩa ata? We wĩ expect athi intanetinĩ onetha nde kũ photocopy mathangũ, athi intanetinĩ onetha nĩ a download documents ii, kana access mawĩa, atũme kĩndũ. A apply wĩa vandũ ata? Ona fair. We expect mũndũ ũsu eetwa interview, alike matatũnĩ ii syambati ũu ata? So, frustrations syoo si focusĩte on leaders. Atongoi ala me kĩvĩlanĩ. Na mũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ number one nĩ Ruto. Nũndũ nĩwe president wa Kenya. Yu oyu tikũna mesa, tikakũnĩa governor wa Masakũ, kana governor wa Makueni, kana governor wa Kitui, tũkamũkũnĩa mesa, tĩkamwĩa lazima provide employment. Employment, yeah. Right? Nĩkĩ? Nũndũ ona ma governor nĩmafaceĩte mwĩao wa SRC kana ve vandũ matavĩtũkya wage bill yoo. Kwoou nĩmatonya kwĩtha ĩ ngoo ĩyenda kũandĩka, lakini mayĩandĩka. Mũndũ ũla wĩna authority ya kũandĩka nĩ Public Service Commission, nũndũ wa natural attrition, nũndũ wa retirement, nũndũ wa kĩĩ na kĩya, lakini mawĩa ũmũnthĩ ũndũ meũnengane, mawĩa ũndũ meũnengane, nyie nĩnaandĩkĩtwe silikalĩ. Actually, nĩandĩkĩtwe permanent and pensionable four times. Four times. Four times. Ngaandĩkwa nĩ TSC, permanent pensionable, ngaresign. Ngaandĩkwa National Assembly, permanent pensionable, ngaresign. Ngaandĩkwa county government, permanent and pensionable, ngaresign. Na ngaandĩkwa nĩ county government, permanent and pensionable, na ngaresign. Four times. Wĩka ũtia wĩa. Four times. Right? Yu Gen Z, yu Gen Z, enda wĩa, enda opportunity. Aandĩkwe. Nĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ ũũ nyie ngetwa nĩ mũndũ anandĩke wĩa wa silikalĩ, ndetĩkĩla. Nũndũ ona Ruto nũnanengie wĩa, na appointiwa, na nalea, nasya ndiũwenda. Ĩĩ, Rongo University. Nasya, newa nĩende ngethĩwe nĩ chairman wa Rongo University Council. Ĩĩ, council. Yeah? Na nasya, no, ũmanthĩwe mũndũ ũngĩ anengwe. Now, what I'm trying to tell you, Gen Z nĩ decided kana kula yayo ĩkanenga mũndũ ũtonya kũete change in this country. Twĩnene ĩũlũ wa Gen Z, atongoi ala meenda yu kwatĩĩa wave ĩsu ya Gen Z, kana Gen Z mamakwate mbau, matonya kũappeal kũla maĩ ata? Nĩkyo matonya kwĩka nĩ kenda makamatanĩthya na Gen Z makamakũnĩa kura? Mbee ve kĩthyomo kĩla kya Gen Z kĩneenawa mũkakwatĩanĩa. Kĩthyomo kĩu nĩkyo ũnonie kĩneena Bobi Wine Uganda. Kũya Uganda. Nĩwonie Bobi Wine nthĩnĩ wa campaign yake, mbee nũkwina, akasũnga. Mbee ĩ raia ĩno, ndeũmĩtavya ĩũlũ wa ngamũetea kĩw'ũ. Right? Ndeũmũtavya ngamwakĩa valavala. Isu nĩ automatic. Watw'ĩka mũsumbĩ ũkeeka. Eka ũtavye syĩndũ isu. Tũtavye ĩ, ithyĩ mbee, nũtũnenga freedoms ila sitũ. Mbee wamba ũtũnenga freedom. Wĩthĩe tiwe ti free, we are in a free country. Ti ũkoma ĩ, tĩthukĩĩsye kana ve kavila kavalũka ĩvatinĩ. Yu ũmũnthĩ ũũ, nũkwona abductions, mũno mũno itargetĩte Gen Z. Kwoou ũmũnthĩ ũũ tũkakwata president ũtonya kũassure Gen Z kana their safety is guaranteed. Mũndũ ũsu mbee ethĩwa amba kwĩtĩkĩlĩka. Number two, wasisya Bobi Wine tabia syake, aendaa okĩlĩtye kĩvendela. Tabia ĩsu yĩ naũ nthĩnĩ wa campaign sya ũmũnthĩ sya Kenya? Yĩ na mũndũ ũkwĩtwa Edwin Sifuna. Sifuna. Ena Bob, I mean, Babu Owino. Babu Owino. Nĩmeũthi mokĩlĩtye kyaũ? Ivendela. Right? Makopĩte Bobi Wine. Okay? Now, wasisya Gen Z oyu ti ĩleanĩte towards Sifuna. Nake Sifuna yu lazima a lean towards another leader. Right? Kwoou value ya Sifuna yĩ vala ve Gen Z, nĩ kana nake etwe mesanĩ na Stephen Kalonzo wa Musyoka na Matiang'i na ala angĩ. That's how it works. Nũndũ nake a walk into that room ya negotiation. Nake nũndũ nĩwe ũkuĩte card ĩsu ya Gen Z akeetĩkĩlwa. Na eetĩkĩlwa nake aĩ maete on board. Nĩ kana wĩthĩe nake nũkũka na mawazo ma no nĩkomana na timu ũya wakwa wa Gen Z, tũkakũlany'a, "How can we help you?" Ithyĩ tũtonya ũmũtethya ata? Yu ta yu maleo nĩ kwasya nĩ kũtwaa legislation ya kwasya any person who graduates from a public university and private university, before wĩsa ũkwata placement ya government kana private, lazima ũtũmĩawe kaindo ta iveti ila sitũ ngũũ na mwaitũ, ũkatũmĩwa kaindo simũnĩ ka kwamba kũ sustain nĩ kana wĩthe wĩ on the move. Ĩ opportunity sakũka. Okay. Maĩle twĩnena social media, nũndũ kũtũka kwa Gen Z, mĩtandao ya matukũ aa, ũyona ĩketha na impact yĩva katika ũsakũani ũkĩte? Mũndũ ũla ũkũignore social media e politician, nĩ politician ũtesĩ kũla wendete. Nũndũ vena very wide reach ya andũ tũtamene. Actually, social media oyu ti wĩthĩa yĩna rally nene mbee wa rally ila syĩkĩkwa kũu sokonĩ. Nĩ ũlika nthĩnĩ wa TikTok, ũkethĩa andũ maendee na kũutuvĩa me America, angĩ me Australia, angĩ me, na ithyonthe nĩtũfollowĩte. Na ũndũ tũatĩĩe, ona saa ingĩ nĩnonaa Professor Kĩvũtha Kĩbwana ayĩinvitiwa ethe e guest speaker nthĩnĩ wa forum isu. Na ĩthĩa forum isu yĩna andũ 5,000, 10,000. Andũ 5,000, 10,000. Ũmũnthĩ ũkũmbany'a andũ 10,000 paya Uhuru Park. It's next to impossible. It's next to impossible. So, ethĩwa andũ 10,000 nĩmekũmbana matenene, na matesene, na maineenany'a, ũyĩw'a mũndũ ayĩwa, "No, Erastus, you can't say that. That one is not true. Eh? We can't accept that. This is the way to go. With this the kind of leader that we want." Aya, ũya akanena, akakananĩsya ũya, makesa come to conclusion kana this is the way forward. Na mayĩtĩkĩlana na maikũnĩa nzũma nthĩ. It is a very dangerous tool. Kĩndũ kĩĩ kĩtwa social media. Nĩkyo kĩtumi ũnonie Suluhu Hassan aivosya ĩ yake. Right? Woona mũndũ kwĩtwa Museveni aiasya ĩ yake nĩyĩkĩwe kasamũ ka governor, ka speed governor. Ũkethĩa yĩkwatwe sana, yĩvoswe sana, nĩ kana asisye, wĩthĩe nũmonitĩte. Yu oyu tĩ ithyĩ vaa Kenya, kĩndũ kĩla kĩtawa CAK nĩkyo kyaĩle kwĩtha kĩ regulator witũ. So far, tĩnesa kwamba kũvika level yĩva? Level ĩsu ya kũvinyĩanĩw'a kwa social media. Nũndũ naitũ, we are an advanced democracy in East Africa. Twĩ vaasa mũno mbee wa other Eastern African countries. Kwoou yu kũkananĩw'a nĩ silikalĩ wĩthĩe tĩlika social media. Ũmũnthĩ ũyũ ĩno yitũ ĩkavũw'a. The next thing, nũsĩ Gen Z oyu tĩ me busy o vaa simũnĩ. Ĩkavũw'a ĩketw'ĩka nĩyavũw'a nĩ silikalĩ, maumaala vaa nza mũkamwona. Oh, immediately. Immediately. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũneenany'a na Willy Kioko Malile, nĩ mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kuma kũya Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Nĩ ũneenany'a ĩũlũ wa siasa sya 2027, na wendisye wĩna ĩkũlyo yĩva kana woni ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee na ũneenany'a ma kĩsiasa. President easya ndesa ũsindwa, na we akasinda kwakya tene vyũ. Easya vai mũndũ size wake nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei. Nake mũnini wa President Kithure Kindiki easya kana katiba kaĩtye President aendaa term ilĩ. President ti wa term ũmwe. Ndĩsĩ, katiba nĩ nasomie naona kaĩtye nĩ term wa mbee term 5, na maximum nĩ term 2. Yu katiba kaa ka Kindiki, ndinamba ũmanyie keva, Malile no kũtavye kana nũkesĩ, na ĩndĩ mawakili no maĩtha ĩthĩa twĩnene namo, wĩsa ĩthĩa nĩma tũkyambũĩa nesa, naku ndĩsĩ wĩna woni wĩva ĩũlũ wa maũndũ asu, President kwasya ndasindwa, Kindiki kwasya President no aendaa term 2, katĩ wa maũndũ ala angĩ maendee, United Opposition kwasya nĩmaendee na kwĩvanga kũmũtw'ĩkĩthya President term 1 katĩ wa maũndũ asu angĩ. Kwoou ndavye kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915. Malile. Yes. Twĩ ũvu, two term, katiba. Kindiki. Kindiki, nĩkyo kyũmũsukuma. Professor Kithure Kindiki. Na nĩ lawyer. Professor, there's no doubt. Professor. Professor Kithure Kindiki nĩ a real accomplished lawyer. Yes. Nĩwamwonie Hague. Yes. I defend President Ruto. Kĩsomo kyake kĩyĩ in doubt at all, at all. Nĩ lawyer wa w'o. Na asomie tene. Masomo ĩla maĩ o kavanga. Yu kĩla ngwendaa kũtavya nĩ kana etha nũnasyaisye aitamũka chuo kyu kya kana president ndaendaa one term, aendaa two term kwĩanana na katiba. Ĩ statement ĩsu ayũkũmyumya, ve vandũ nasmailie na atheka vaini. Ĩĩ. Yeah? Kũmaanisha, we ndanamaanishaa kĩla kyauma ngoonĩ. Anakitaa kũjoke around kana ti possible kũvetanga sitting president ataminĩte term syake syana? Ilĩ. Syake ilĩ. Lakini ti katiba kaĩtye president aĩlĩte kũna two terms. Ti a must at all, at all. Ti a must. Katiba kaĩtye president aĩlĩte kwĩthĩwa eligible for election at least two times. Lakini ti a must to be elected two times. No ũndũ ũmwe na governor, nĩ eligible for election two times. Ĩndĩ ti lazima. Lakini ti lazima. Nũndũ wasisya yu ta Governor Malombe, Asakũiwe, Yes, yeah. Term ya mbee. 2013. Amina 2013, 2017. Avetangwa 2017 to 2022. Alika 2022, emina 2027. Yu ndetya ĩngĩ. Ona kau newie ena argument o ĩngĩ nake o weird. Lakini we ti lawyer, no nĩ understand. Ya kwasya kana term syake ikwatene, nĩ separatĩte. Mpaka twĩka pe kĩu, ĩsu yĩtha yĩ lacuna kana gap. Gap, mwanya. Na kwa kĩtumi kĩu wĩthĩa namo magavana maingĩ mambĩĩa ũteka advantage. Yeah. Maketya, makaleitya. Maketya ĩngĩ, makaleitya. So, it does not make sense. Kwoou ũsakũawa twice. Kwoou Kindiki. Twice. Mũneeni wake. Ndananeenaa e serious, nĩwĩsĩ kana Ruto nĩwenũkĩte. Na nũkĩsyokeleile. Aya na nĩ so na akĩneena ĩngĩ yo, ena President Kirinyaga. Ĩneena ayasya President ndesa ũthũkũma nesa. Policy ila wĩkĩte sya myaka, mwaka wa mbee, maũndũ ala projects ila wambĩĩe, ndesa ũthũkũma myaka 5 akamina. Yasya myaka 5 nĩ mĩnini mũno. Nĩwĩsĩ nĩnewie ka argument kau ka silikalĩ, ka andũ ala meũthũkũma na silikalĩ mayasya kana President Ruto atũmĩte myaka 2, 3 kũseũvya policy na kũseũvya foundation, kũvanga maũndũ. Yu term wake wa kelĩ nĩw'o ũkũka ũtwony'a wĩa. Now, actually, silikalĩ ndĩthũkũmaa in, yani from a vacuum. Yu silikalĩ yĩthaa yĩ continuous. Silikalĩ ndĩthaa yĩsĩ kana nĩ ndũlikile. Yũkaa ĩkethĩa existing policies, right? Yu governor ũla ũnalikile Masakũ wa kelĩ after the first one, ũla wetawa Mũtũa, anokie ethĩa policies. Kũu kyake kĩnaĩ day two ya ovisinĩ wake, amina ũso waini, anayatonya kũlekya matinga makateme valava. Right? Anayatonya kwĩkĩa ndawa sivitalĩ. Anayatonya kũhakikisha kana syana nĩsyakwata yĩia kuma sukulu ya ECD. Anatonya kwĩka anything. Yu nake President Ruto ĩla ũkwasya anaseũvasya policies, nũndũ ũmwe na kwasya kana ũnekaa soft projects. Kwoou hard project kwĩka term two. Na yu ithi ta mwene nthĩ, etha ndũneĩka term one, ĩ guarantee ya second term nĩw'o ũkeka hard projects. Yo yĩva? Anyway, no, twĩna ndatĩka 5 tũmine malile. Na twĩminĩa Gen Z demos, kana commemoration ya Gen Z ala maua 2024 anniversary, second anniversary nĩ wa kana. Any comment about maandamano asu? Nĩnĩsĩ nĩkũkĩtha na maandamano, ngatw'ĩka silikalĩ, and this actually, nũ nĩkwĩtha na maandamano. Maandamano nĩ provided for nthĩnĩ wa katiba kaitũ article 37. Nĩtwĩtĩkĩlĩtw'e twĩthe na maandamano ma mũuo, maandamano ma tũketha tũte na silaha mokonĩ. Gen Z maĩka maandamano 2024, mayaĩ na silaha mokonĩ. Makwete ivendela, makwete simũ, makwete kĩw'ũ. Ketha nĩvatonyeka, my advice to government, instead of kumaala na mavuti, kumaala na baton, kumaala na ala maloli manene ma kĩw'ũ, ma silikalĩ, ma ũkũna syana sitũ kĩw'ũ, ndonya kũ advise asikalĩ maumaale kwa wingĩ, lakini mekĩte uniform. Na maiparediwa vala vonthe ve property. Ethĩwa nĩ Masakũ, tũiwe asikalĩ supermarket ya Naivas, tũiwe asikalĩ kũu ndukanĩ, supermarket ila ingĩ itũĩ. Vala vonthe ve property ĩtonya kwĩkwa ũndũ, vaiwe mũsikalĩ vau. Na nzĩa ii iivingũwa, syĩthe syĩ open, andũ mavĩte maandamanĩte. Na mayuma lelũnĩ moke kũu ndukanĩ ii, mayĩwa aiee maandamano meva. Mevaya lelũnĩ, syoka i lelũnĩ. Mavĩte makũnĩtwe vilingi, mavuvĩte vuvuzela, mekĩte kĩla mekwĩka, na mathi mavika vala vataendwa, nũndũ kwĩ kũndũ kũtaendeka. Ta for example, ita State House. Mayĩwa yu vaa nĩvo mwĩso wa kyaũ? Wa lami. Pĩndũkai mũthi this other direction. Ona paetwe polisi syĩthe imatongoesye imatwae vala route ĩla maĩle nĩ kwosa maandamane me express. Nũndũ saa 11, saa 12 ilĩ ũvika. Kĩla mũndũ ekata, enũke. That is the best. Lakini the moment mũsikalĩ wa fire tear gas, kana ekya kĩsasi, kana mũndũ ũmwe aathwa na kĩsasi, kĩu nĩkyo kĩ trigger reaction, chain of reaction. Ũkew'a nthĩ ĩsu nĩyathũka. Kĩla kĩngĩ, yu tai, for example, tũke twasye ta Emali na Makĩndũ, na kũya kwitũ Kĩbwezi, isu ila syonthe syĩthaa syĩ hotspot, ona vaa Masakũ nĩ hotspot. Masakũ town. Yu ũmũnthĩ ũũ, syana sitũ ila syĩtonya participate nthĩnĩ wa maandamano, vandũ va twĩthe tĩ commemorate andũ maitũ makwie maandamano ma 2024, na tĩsyoke ĩngĩ tĩkwĩwe nangĩ, nĩ kana tĩke commemorate ĩngĩ 2027. Tĩsisye tĩ avoid tĩkethĩwe na ikw'ũ. Na nzĩa ĩla ya kũ avoid tĩkethe na ikw'ũ, tĩkaumaale na mavia, tĩkaumaale na tũvyũ, tĩkaumaale na nyaũ na nzũma. Tumaale tĩkite o kwĩka ata? O kwĩyĩ express kwa kũkũna vilingi, nũndũ that is allowed kĩmwĩao. I think that is my advice. Okay. So, Malile twĩminĩe, nĩkenda nĩsome maũtũmani elĩ atatũ vaa. Nenda ũneena na mbaĩ ya Mũkamba. Twelekela 2027 na twĩneenea ĩũlũ wa masemba ma 2027. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoi wa party leader. Nũtangasĩte sanzũ kana yu ĩvinda nĩyo yĩĩ. Na vai ũndũ ũngĩ. Nĩwatetea kĩvĩla kya president. Ndienda ũneena na mbaĩ ya Mũkamba. Nyie, Erastus, kĩla ndonya kwĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana twĩna chance, twĩna chance kya kwĩthĩwa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ndikwasya ũu nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ mwana Wiper. Nĩasya ũu nũndũ wa kwĩthĩwa ĩ chance nĩ real. Na nĩnaweta ngasya atongoi maitũ nĩmo meũlea tĩosa kĩvĩla. Ũ mwene nthĩ nde na ũndũ tĩosa kĩvĩla. Kwoou atongoi nĩmo twaĩlĩte nĩ kũignore. Ethĩwa Malile ndeũneena kĩthyomo kya tũkwate kĩvĩla, tĩitethew'a nĩ mbaĩ ila ingĩ, nũndũ Erastus ti possible. Ũkethĩa wathi Mombasa nũkwĩthĩa andũ mate ma mbaĩ yitũ meũneenea Kalonzo wa Musyoka ũseo. Ũkasisya ũkethĩa Martha Karua, ũkethĩa Gachagua, ũkethĩa atongoi aingĩ ma Mount Kenya meũneenea Kalonzo ũseo. Ũkathi Western Kenya ũkethĩa atongoi meũneenea Kalonzo ũseo. Ũkathi North Eastern, ũkathi every corner of the Republic of Kenya, andũ maineenea Kalonzo ũseo. Lakini twasyoka vaa mũsyĩ, vaa mũsyĩ Ũkamba, ũyũka ũyĩthĩa Akamba nĩmo me busy vyũ maineenea Kalonzo ũthũku. Erastus, ndonya kwĩa Akamba, Yes. Tũsisyei tũlee kwĩthukĩĩsya andũ ala meũtũpotosha, meũtũtwaa ũtee wa nzĩa, tũremain na mwana witũ Kalonzo, nũndũ twalea kũkwata chance kya 2027 kũsumbĩka nthĩ ya Kenya through Stephen Kalonzo wa Musyoka, tĩyĩsa kũmantha mũndũ ũngĩ ũtonya ũvika level ya Kalonzo wa Musyoka, it will be next to impossible. Nũndũ 1985, ĩla walikile kĩvĩlanĩ through a by-election, e kamwana kanini kuma university, right? Ĩla walikile kĩvĩlanĩ, kwakwa kũla waakiwe, aakiwe pengine e destined etũtwaa vandũ ta mbaĩ. Kwoou yu mũndũ oyu tĩ nĩ kwasya no atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya, influence yake ĩyĩsa kũpenetrate wĩthĩe nĩwavika level ya vice president kana deputy president. It is almost next to impossible, Erastus. Na ndĩsyoka nasye namo atongoi ala genuine meũsupport Kalonzo wa Musyoka, ala genuine, nũndũ tũmesĩ. Namo tũsyoke tũmakwate kw'oko. Ala genuine, nũndũ kwĩ amwe genuine na angĩ mate genuine. Kwĩ ala mate genuine nũndũ wa kwĩthĩwa measya tũsakũe Kalonzo wa Musyoka, mo mayenda kĩvĩla. Lakini ũyĩthĩa intention yoo ti nzeo. Ũmũnthĩ ũũ vakatw'ĩka Malile a sacrifice nĩ kana Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, nyie nĩ sacrifice. Ũketha ve kĩndũ ndonya kũnengane nĩ kana atw'ĩke mũsumbĩ, nĩ sacrifice. Kwoou ĩ chance kĩvo, nĩenda kũimiza andũ ala me nthĩnĩ wa silikalĩ, either ma PS, either ma minister, Akamba maitũ ma MP, ala mekwasya two term vaa Ũkamba, maende maole wasya woo. Maole wasya, nĩ kana maikesomenwa nĩ community. Nũndũ ve vandũ tũendete, tũkĩsa kwĩtha twĩ serious mũnango. Na tikwenda tĩse kwambĩĩa kũvuana ngũa, tĩkasyaa we nĩ ta wĩ mũoi. Nũndũ ve ila kei, ndĩsĩ nĩ kei itano kana isiana ata. Syĩthaa syĩ mũonza. Ve mũndũ nĩw'aa yĩtalĩla ne kĩunya, kĩmena, kĩwĩu, tiwe nengĩ kyũnũvi. Syĩthaa nĩ mbingĩ. Yu nayo mũndũ ũla ũmũnthĩ ũũ nĩkũkĩla akasya Kalonzo wa Musyoka ndatw'ĩka mũsumbĩ. Na ĩkũlya ĩ, ai, ĩkũlyo ya, yo Kalonzo eekie ata ĩla waĩ vice president kana ĩla waĩ minister? Ĩĩ ngũkũlya atĩĩ, ĩsĩ mũthenya ũngĩ nilye nthĩ na Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka vandũ vetawa Voi. Nĩwĩsĩ kana 2002 nĩw'o lelũ wa kuma Masakũ kũthi Wote waakiwe? 2002. Ũ influenced. Na andũ maiwetaa. Lelũ wa kuma Wote kũthi Makĩndũ. Twanoaa tĩyĩlingĩla vandũ va kwĩsĩla Kathonzweni, tĩkoa kwĩsĩla vaa Masakũ nĩ kana tũsyoke Wote, ĩla section ĩno yaakiwe. Ũ influenced Kalonzo wa Musyoka. Yo lelũ ũsu wa kuma Kitui kũthi Kibwezi waakiwe ĩvinda yaũ? Ĩvinda ya Kibaki. Yo 2004 ĩ, lelũ wa kuma Mũtitũ wa Ndei kũka mbaka Sultan Hamud ũyakwa nĩ Strabag, kambuni ya Germany, ĩvinda ĩla Kibaki waĩ mũsumbĩ. Yo ũla waĩ silikalĩnĩ Mũkamba nũ aĩ ũũ? Kalonzo wa Musyoka. Yo Thika Super Highway, yĩtawa Thika kyaũ? Thika, no, Super Highway. Super Highway. Super Highway. Yes. Yo Thika Super Highway ĩ, ĩtakwa ĩ, yaakawa ĩvinda yaũ? Ya Kibaki. Ya Kibaki. Yo free education ĩ, ĩtiĩtwe ĩ, ĩno ĩnesie kũvetwa capitation from 22 to 16 ĩ, yo yaetiwe nũ? No, nĩ Kibaki, e vice president. Ve mawĩa maingĩ mũno vyũ meekiwe ĩvinda ya Kalonzo, lakini ndekũnaa kĩthũi. Ona ve vandũ vangĩ tũendete nake mũthenya ũngĩ twongamie twavĩta Mwingĩ, tũendete ngalĩ sya Seikũrũ, ambonia project yetawa Kĩthukĩ irrigation. Yeah, irrigation scheme. Yeah, Kĩthukĩ irrigation scheme. Athi ambonia vandũ vangĩ pakĩtwe airstrip yaakawa nũndũ wa control shifta, nũndũ syathĩnasya andũ ma ngalĩ isu sya Seikũrũ tene, matukũ mena kwĩtina. Nĩ kana asikalĩ ma jeshi mambe kwĩkala va, ma GSU mambe kwĩkala va. Yaani ve mawĩa maingĩ mũno Kalonzo wa Musyoka weekie, lakini ndaendaa ekũnĩte kĩthũi. Okay. Lakini wĩkilya wona mũndũ wĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, mokilye kĩvendela kya ũkoloka o kasimiti ka kwaka affordable house, mayambĩĩa kuma Kalonzo as if nĩ kana ka sukulu. No lasima tĩmũnenge o ndaĩa ĩla yake ta former vice president. Ĩĩ, maĩlete mũvea. Maũtũmani kadhaa, Mũtongoi TV, woni wakwa maandamano nĩ wailu, nũndũ andũ ala mowaiwe nũndũ wa kũatĩĩa ũla wa w'o no mbaka makalilikana ũsu wĩtawa Paul kuma Masinga. Mũtongoi TV, Erastus Kethia Malile, na aneenete nesa mũno Kalonzo mbaka State House. Good morning, Malile, nĩmwendeaa kwatha katĩ, aneenete nesa Ruto asinda akũtavya kura syumie va. Aya, Peter Musau, ngalĩko ya Facebook yasya, ngalĩko sya Kaiti Mũmbũnĩ, endee na kũsyaĩĩsya, ũsu Peter Musau Mang'oka, nake Honorable Joel Kimanzi, endee na kũtũatĩĩa ngalĩko sya Kyangwithya East, Kitui County, nĩasya mũnene wĩ sawa, kwanza vau wa kũthi kũneenea kaindo katonya kũtethya graduates, congrats, Ngai aũtethye, na indethye ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kau nĩwona nĩ kaseo. Yeah. Na ĩndĩ mwana ũsu nĩ onetwa Honorable Joel Kimanzi, ndĩsĩ ati kĩvĩla kĩva yasya onake amanthĩwe mwanya o kũu tũneenany'e na ĩndĩ tũmanthana maile. Asante. Masaa maitũ meatwony'a mũongo. Thank you very much. Seconds 30, ndeto sya mũthya. Asante. Kwoou, na kya mwisho nĩ kwasya kana ethukĩĩsya maitũ ala me kĩsio kya Kibwezi East constituency, vala ngwĩtha ndĩtye kĩvĩla kya ũmbunge 2027, ngalĩ sya Masongaleni, Mũtitũ wa Ndei, Nzambani na Thange. Nĩmwĩthaa mũmbĩthukĩĩsye na mũnĩfolloĩte, na vaingwa ĩvinda o na yĩmwe naaĩsa kũneena ĩũlũ wa mũvango wakwa wa kwĩtya kĩvĩla. Na ĩvinda nĩyũvika tũneenany'e, nũndũ tĩinesa kũvika ĩvinda yu, especially kwambĩĩa mwei wa kelĩ, 2027. Kwoou mũikethe na wasiwasi, andũ ala mekũthiũũkanga na maineenanga o tũsamũ, no aseo meyũmbany'e kũketha na kĩtuu kingĩ, lakini Stephen Kalonzo wa Musyoka, priority ta president wa Kenya. Thank you. Asante sana. Aya, nĩ mũvea, Willy Kioko Malile, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka, na kũmũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa ũyũ tiwa nesa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Asante.